Como é que é people? Tudo tranquilo? Mo ki nhos sta pa la? N ta spera ma nhos sta dretu. Bu sa ta odja imajen di novu tema di Touro, múzika ta ben ku nomi Camarão. Exatamente, dipôs di ter partisipadu na últimu trabadju di MC Prego Prego, ki ben ku nomi di Sou Badjon, Touro sa ta trabadja novu tema, ki ta ben ku es dilema, Camarão. Nhos txeka un txerinhu. Camarão ki durmi, onda ta leba Niggas ki xiba, bala ta kema Toma kuidadu ku tilifonema I faze bu cash sen prubulema. Dja bu sabe, é senpri un prazer teneu di kel otu ladu la ta kunpanha. Pa bo ki inda ka inskritu, N ta kunvidau a inskreve na kanal i fika a par di kuzas ki ta sai na Kriolidadi, ya, novidadi kriolu. Di Ilha do Sal N ta traze nhos artista kabuverdianu ki txoma Pitbull. E ta traze tema Abo é un pétala. Múzika sta mutu ben fixi i videoclip sta ben tradisional. Nhos txeka un txerinhu. Tudu dia N ta odja-u ta pasa na nha rua Nha vontadi so ta da-m na ba ku bo Nha korason sa ta fla-m ma dja da ku bo Ta fla nha manu tudu dia p'e djuda-m ku bo. Pai Bu Vida lansa novu tema di DJ Kelvin, ta ben ku nomi di Nhas Bros. Videoclip des tema dja sa ta roda y ta parse ma ta kai na gostu di bo. Si na bu ka odja, txeka un txerinhu pode panha na Fai Bu Vida. Nhas niggas, nhas bros, é di nos. Fai bu vida, you know, es ka pode ku nos. Nhas niggas, nhas bros, é di nos. É so mi ku nha mano. SOS Mútika sta para di traze novidadi y ki sa ta torna It. Izatamenti. Es artista kabuverdianu ki nes mumentu sta na Europa ta faze un tour dipos di faze filmi na Paris, gosi e ta bai pa otu lugar tipo Nice i inda ten otus pais pa e bai. Nton bo ki sta na Europa fika atentu na SOS Much pa bu panha si konsertu. E traze tema Raskon ki mi N faze parti del i N sa ta resebe bons elojiu, pesoal fla ma es kurti di nha atuason. Nhos txeka. Nha promesa N ka ta kebra nen kel korason di bo Mama senpri da-m konsedju e fla-m pa N kuida ben di bo Nha prinsesa di. Si bu pensa ma dja kaba di SOS bu sta enganadu pamodi es joven teni album pa sai i nes album tanbe nu ta ben enkontra N ta torna ben. Un tema ki ta relata un kabuverdianu ki ta vive na diáspora i si vontadi di volta pa téra i senpri óki e volta é ku alegria i óra ki e bai e ta kre senpri volta. Nhos txeka un txerinhu. Pasa na ka sen preokupa ku nada Tenho sede di agu tera ma kel fetu di kana Sabe fera ta kre vua ma ka ten aza Ton ta vua dentu tera ma kin ten aza. Joven talentu natural di Tarrafal Santiago ki gosta la pa ladu Lisboa di Purtugal Teni tema pa sai, exatamente, novu múzika. N sa fala nhos di August Silva. E teni novu tema pa sai, dja N da konta ma sta uns barra pa un rapper kriolu ben famozu. Bo ki ta kurti rap kriolu i ki gosta di kes pimentada, fika atentu pamodi parse ma rap game ta ben akese. Kenha tanbe ki es momentu sta la pur ladus dos Europas é artista Prego Prego i na se primeru show na OP kusa pega lumi. Izatamenti, publiku bai diliriu ku es joven sensason artista di momentu ki stivi la na OP Lisboa pa fazi un grandi show. I el ki dipos es simana li, axu ki dia 16, el ta sta la pa Paris. Prego, guarda-m un free pass, ok? Pamodi N sta ta pensa seriamenti di ba txeka bu show la Paris. Bu ka ta kredita? Ok, nton guarda-m free pass, si N ka bai, bu pode manda-m bifi, ya bro. Manda-m bifi. Nton, nhos fika ku algun momentu di show ki N atxa ma foi un grandi show. Epá pessoal, Novidadi Kriolu sa ta fika pa li. N ta agradese nhos tudu ki ta kunpanha i ki ta suporta es prugrama. Nes mumentu sa ta ten txeu solisitason di artistas ki ta lansa novidadi, ki ta traze pa N divulga, má N ka sa ta rapudi da konta rekadu. N ta pidi diskulpa pa nhos tudu ki inda ka pasa pa es prugrama. Un dia N ta traze nhos li, ka nhos preokupa. Obrigadu nhos tudu ki ta suporta. One love.